sebagai zikir, maka bateue seumayang droe teuh. Karena tujuan maksud tapeugah bak ureuëng laén, walaupun dalam bahasa Arab, walaupun dengan Allahu Akbar. Man kiban cit taniet, Umi, taniet keu zikir. Nyan peureuseh kan? Lagée sidroe imum, sidroe imum salah beulakukan, baik itu berupa gerakan atau berupa geubaca ayat salah, maka sebagai makmum, ureuëng agam, kon ureuëng inong boh, meunyoe ureuëng inong mada deungon teupuk. Nyoe ureuëng agam, untuk peuingat makmum nyang ka salah, nyang ka silap deungon geukheun, "Subhanallah," ka nyoe. Ban ka salah, "Subhanallah," ka meunan geukheun di makmum. Meusé imum salah, ka meunan geukheun. Nyan watée geukheun subhanallah lé makmum, putra lam até geuh. Lam até geuh nyoe lôn kheun subhanallah, teungku imum mangat ingat bahwa gobnyan ka salah. Nyan bateue seumayang droe. Ureuëng peuingat nyan bateue seumayang. Tapi bak watée kheun subhanallah lam até geuh, lôn peuingat gobnyan supaya teuingat ka tuwoe geuh, ka salah, ka silap geuh, dan juga sebagai zikir lôn. Nyan hana bateue. Karena na niet zikir. Hana geuniet geupeuingat gobnyan, hana geuniet keu zikir. Subhanallah, keubanyakan lôn kheun cit keu droe, keu galak-galak lôn. Nyan pun hana masalah. Intinya, putra, bék sagai-sagai tujuan takheun nyan, baik subhanallah atau Allahu Akbar, yaitu untuk peuingat gob, untuk tujuan keu gob. Karena apabila untuk peuingat gob, tujuan keu gob, maka bateue seumayang geutanyoe. Sebab pakon? Sebab bunoe ka lheueh takbiratul ihram. Hareuem peubuet segala sesuatu yang tujuan untuk manusia. Sabab nyan ibadah. Nyan ban. Jadi sama yang namanya takbir intikalat juga demikian. Watée takbir intikalat, imum han jeuet geuniet bahwa watée kheun Allahu Akbar tujuan untuk peuingat makmum. Han bateue seumayang droe. Jeuet cit. Han taniet zikir, hana taniet sapeue. Hana masalah. Nyang han jeuet taniet tujuan untuk manusia. Karena watée hana taniet sapeue pih, nyan pasti tujuan, nyan pasti ya zikir kan. Meunyoe hana taniet sapeue, Allahu Akbar kan zikir nyan. Ya, zikir kan? Ya. Nyang bék tujuan untuk manusia ya. Nyan bateue seumayang. Ka. Nyan putra sanyoe takbiratul ihram. Oh, nyan lalu tabaca takbiratul ihram tersebut karena ini rukun qauli. Mestilah kita dengar dengan telinga kita sendiri. Payah dengar dengan kita dengar keudroe teuh. Nyang lagée tapeugah baroe nyan kan, ya. Keudi ujeuen ubé raya man, hana tadeungoe su, na payah tamsu, Allahu Akbar, na payah, hana payah. Nyang penting bak adat kebiasaan nyoe ubé nan ka deuh tadeungoe, ka jeuet nyan. Ka saboh. Man meunyoe ureuëng peukheun bisu, ureuëng bisu payah geukheun cit Allahu Akbar. Meukiban cara keu Allahu Akbar, meupeugah haba han jeuet nyan. Kiban cara keu Allahu Akbar, kiban nyang jeuet keuh. Nyang namun nyan payah beumeumet-met ba. Ya, payah. Walaupun hana haba meunyoe ureuëng bisu kle. Ya, ureuëng bisu pasti kle. Jadi karena gobnyan kle keuh, maka di gobnyan geumeusu isyarat mantong. Ka jeuet meunan. Ya, hana roh ka, hana urusan gobnyan nyan. Ka. Putra. Ha? I. Padum boh kana takbiratul ihram, berdiri, berdiri betul takbiratul ihram, niat. Ya, niat pun ka lheueh tabahas, hana tabahas lé. Ka, selanjutnya rukun Islam, rukun seumayang, yaitu membaca surah Al-Fatihah. Ya, baca Fatihah. Maka Fatihah nyoe wajéb baca, han jeuet han baca. Meunyoe han tabaca, han sah seumayang, pakon nyoe rukun. Jangankan hana tabaca, tabaca na salah bacut mantong, han sah seumayang. Salah tasydid mantong, han sah seumayang. Salah mat mantong, han sah seumayang. Nyan kalon, nyan meunyoe Fatihah beubeutôi-beutôi jih tabaca. Huruf jih beubeutôi-beutôi tabaca. Nyang laén dak hana beutôi jeuet. Nyang laén han jeuet cit hana beutôi. Meunyoe tuha Umi, ha? Tuha kadang hana beutôi Fatihah. Ya, man meunyoe tuha tu Umi hana takheun Fatihah. Teungoh taseumayang karena asyik menghayal. Ha? Dan dia seumayang pasti menghayal, teungoh tiga that pikiran. Apalagi nyoe karab coblos nyoe. Ha, teuingat soe meunang nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zulzilatil arzu zilzalaha. Baru takheun ayat laju. Hana takheun Fatihah. Pulo ayat agak trép bacut, tapike ka lheueh takheun Fatihah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bak taduek tahiyat akhé tinggai teuh. Ya Allah, bunoe sang bak rakaat keulhèe hana lôn kheun Fatihah. Langsung iza zulzilatil ardu zilzalaha. Sang ka nyoe ka beutôi nyan. Meunyoe meunan adalah, meunan. Bunoe ka duek tahiyat akhé baru teuingat. Meunyoe meunan, langsung berdiri. Allahu Akbar. Hai itong ngon sawi. Berdiri. Hai itong ngon sawi. Nya, ban han bada deungon sawi. Umi, nyan tak kira rakaat malam. Kan, nyan hana tambah rakaat sagai. Oh, tambah rakaat. Tambah rakaat karena apa kan? Ka bolong, ka lobong, hana takheun Fatihah rakaat keulhèe. Mam teuingat pah seumayang sa, kadang-kadang. Ulang seumayang. Jadi, Umi, masa dalam berjamaah, ibaratnya baca Fatihah lagak that, tu waktu tu. Ya, buka, Umi. Buka, ka, ka, ka. Maksud seumayang na lagèe nyan. Ureueng seumayang berjamaah pah Teungku Imum kok geuhot su tu. Ka? Ka? Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Teungku Imum pih hana muphom. Dah hana muphom. Meunan lheueh waladdallin. Amin. Geurok-rok aju ayat gobnyan. Padahai hinan sunat untuk piôh siat. Sunat untuk piôh siat, kadar makmum abéh baca Fatihah, karena sunat bagi geutanyoe sebagai makmum mendengar bacaan imam. Teungku Imum hana muphom, Teungku Imum pane ahli kari, man hana ahli fikah. Kari tapi hana ahli huköm hana muphom, tapi meunyoe geumusu, oh, nomor satu. Maka, amin, bismillahirrahmanirrahim. Langsung ju bismillah geutanyoe. Ka deungoe, bak geutak-tak su. Ka abéh geukheun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka samai. Sami Allah, sami Allah liman, maka geupeuet cok hana kheun Fatihah dah pusat nyoe. Baru ti. Nyan pakiban Umi, lanjutkan ikut imam. Lanjutkan gerakan imam, akan tetapi nanti setelah tahiyat akhir, waktu imam salam, imum geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Tanyoe bèk tasaleuem. Maka geutanyoe mesti berdiri satu rakaat lagi menyempurnakan Fatihah yang bolong tadi. Cara duek nyan ibaratnya tahiyat akhir ke tahiyat awal. Meunoe. Ka? Nyan kan tadong nyan, tadong nyan tahiyat akhir, tanyoe taduek. Taikot imum, lagèe sama-sama cit. Cuman cerita jih sagai beda, meunyoe imum geusaleuem tanyoe tabeudôh. Lagèe masbuk teulat trok. Tanyoe tabeudôh. Sunat sujud sahwi lom. Ya, ya, tu. Sujud sahwi sunat juga. Karena apa? Kan sujud sahwi itu kita lakukan yang pertama meninggalkan sunat ab'ad. Yang kedua, gerakan tidak sesuai dengan keadaan biasa. Meunyoe beurukon seumayang luhô peuet rakaat, nyoe limong tatakat. Nyan hana biasa ka nyoe. Ha, maka adalah tetap. Umi, meuseu na ureueng hanjeuet baca ayat sujud sahwi kiban cara ngat sempurna nyang tabolong? Hanjeuet geukheun sujud sahwi, ta hanjeuet kheun ayat nyan. Zikir. Subhana man la yanamu wa la yashu, hanjeuet geupakiban Umi. Hana payah kheun subhana man la yanamu, neukheun subhana rabbiyal a'la, kan jeuet noh. Nyan mantong. So, lebih afdal, eh? Leubeh afdal subhana rabbiyal a'la. Ha? Meunyoe nyoe na rawi hadis, meunyoe jih adalah perbuatan ulama, tapi kedua-duanya boleh kita gunakan. Tapi leubeh afdal takheun subhana rabbiyal, mana na susah-susah that teuma. Ya. Ka. Ka, meucukot keu Fatihah lom. Ya. Nyan meunyoe taduek sujud sahwi, yaitu apabila woe taduek tayawai, tuwoe takheun kunut, gerakan seumayang hana sesuai. Kon lagèe biasa jih, ka tatamah rakaat bunoe kareuna Fatihah, nyan adalah semuanya tasujud sahwi untuk peulengkap sempurna dapat pahala. Keu meucukot keu Fatihah lom bunoe. Jadi, apabila tanyoe bunoe tuwoe takheun Fatihah, maka wajéb ulang berdiri tambah rakaat. Nyan bagi soe? Bagi nyang bak rakaat keudua atau keulhèe nyang tuwoe geukheun nyan. Tapi apabila masbuk, ya, bagi nyang muwafék bunoe, nyang ikot imum sigoe hana masbuk. Tapi bagi si masbuk, nyan bagi si masbuk, mestilah dia itu bak watèe ka teulat itamong, nyang kheun masbuk kan teulat tamong. Teungku imum ka abéh kheun Fatihah, ka geukheun ayat, tanyoe barô troh. Dan tapakai ahleukum lom. Dan peutimah ahleukum lom. Peutimah ahleukum lom. Ha? Jadi, Allahu Akbar. Teungku imum bèk uteuk ka abéh ayat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan geupeugah payah takheun di tanyoe Fatihah sekadar seminimal ubé nyang mampu takheun. Payah kheun, karena Fatihah Allahu Akbar. Di tanyoe Allahu Akbar takbiratul ihram, nyang keu imum Allahu Akbar. Geuruku Allahu Akbar. Di tanyoe ka meuteungoh meunoe. Kira-kira meunyoe takheun bismillah. Bismillah merupakan salah satu ayat daripada Fatihah dalam mazhab Syafi'i. Jadi, payah kheun Fatihah. Fatihah, bismillah. Meunyoe hana takheun bismillah, langsung alhamdulillahirabbil alamin, han sah seumayang. Nyan lam mazhab Syafi'i. Jadi kheun, jadi nyoe meunyoe lôn kheun bismillah, kira-kira ék sanggop, ék sempat lôn lét teungku imum tumakninah sigoe teungku imum? Sempat, wajéb kheun bismillah. Allahu Akbar. Itée baru tadong, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Keu jeuet tatikui laju lheueh takheun bismillah, kadang seumampu kheun beu ôk mantong. Peue jeuet tatikui laju lheueh takheun bismillah, karena mangat talét sigoe tumakni. Nyang han sah meunoe hai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbiratul ihram tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nya, itanyoe Allahu Akbar, teungku imum, Allahu Akbar. Selisih, tidak sempat tumakni. Nyoe teungku imum, nyoe tanyoe. Allahu Akbar, teungku imum. Tanyoe baru tadong. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Berselisih ka ya? Na meurumpok? Hana meurumpok kan? Hana meurumpok berarti nyoe han sah, han sah ikut jamaah. Hai, han sah saboh rakaat kira-kira nyan. Kiban cit beutateumé tumakni. Maka jih meunyoe masalah Fatihah, baca kadar mampu bismillah mantong ka jeuet. Nyang bék meunoe hai. Allahu Akbar. Biasa lheueh takbiratul ihram peue takheun di tanyoe? Doa iftitah kan ya? Kiban takheun, Allahu Akbar kabira. Itanyoe karena ka biasa, ka biasa takheun Allahu Akbar kabira, maka sudah lazim tidak akan kita tinggalkan. Hingga masbuk tanyoe, teulat tajak u seumeujid. Ban trok seumeujid teungku imum ka habéh keu ayat, itanyoe Allahu Akbar, langsung takheun doa iftitah. Ha? Teungku imum teungoh kheun ayat, tanyoe teungoh langsung takheun doa iftitah, karena ka biasa. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dah karat takheun, hai karat tu. Teungku imum teungoh kheun ayat. Ka? Ka? Wajjahtu wajhiya takheun. Aduh, teungku imum pada ka preh geutanyoe wajjahtu wajhiya teuma. Glak geutikui teungku imum, Allahu Akbar. Mantong wajjahtu wajhiya. Takeubah teuk inhan pakon meukarat teungku imum. Allahu Akbar tatikui. Fatihah antum kheun atau na takheun Fatihah. Bismillah mantong hana habéh takheun. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe takheun doa iftitah, wajjahtu wajhiya. Bak Fatihah karena teungku imum ka geutikui, han sempat lé habéh takheun Fatihah, Allah, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Ya, nyang jeuet keu pertanyaan, na sah nyan, han sah teungku. Man ka lheueh takheun Fatihah sikureueng-kureueng jih, bismillah umi keupeue jak boh masa jak kheun iftitah. Nyan hinan han sah. Jadi bék taboh masa takheun iftitah, karena iftitah itu adalah sunat hayat. Maka tanyoe sigohlom taseumayang, beutaturi toh rukon toh sunat lam seumayang. Sehingga watée tanyoe meukarat model meunan, ka tatuoh nyoe rukon, nyoe lôn peulaku, jih sunat nyan lôn keubah. Hana berefek kepada semua. Meunyoe talét boh peuuek roh breuh lompang, tabaca surat Fatihah, tabaca surat doa iftitah, dua ataupun tinggalkan Fatihah, maka han sah seumayang. Jadi, peue cit bék kheun lé doa iftitah. Lheueh takbir, langsung Fatihah laju kadar seumampu takheun. Han leubeh takheun hana masalah. Langsung Allahu Akbar geukira saboh rakaat bagi si masbuk. Umi. Nyo. Maksud kan, solat apa, sujud sahwinya kan menutupi kekurangan solat, Umi, kan? Nyo. Maksud tanyoe, Al-Fatihah hana paih meunan. Nyan apa yang ta sujud sahwi? Maksudnya untuk menyempurnakan Al-Fatihah tanyoe. Maksud tanyoe yakin tanyoe nyoe Al-Fatihah lôn hana sempurna. Sidroe taseumayang peue jamaah? Sidroe. Sidroe. Tapi tanyoe dalam keadaan belajar lagi nyoe. Sidroe ureueng teungoh seumayang. Jadi teungoh seumayang ureueng nyan Allahu Akbar. Nyoe sidroe geuboh. Bismillahirrahmanirrahim. Ka geukheun Fatihah. Ka? Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Sang bunoe rukuk Fatihah kureueng paih. Lam yalid walam yulad ka beutôi kureueng cocok lôn peukheun meunoe. Sabab iyyaka na'budu roh lôn kheun iyyaka na'budu. Ataupun alhamdulillah roh lôn kheun alhamdulillah. Hana beutôi lôn kheun Fatihah. Kufuwan ahad. Han paih lôn kheun Fatihah. Lam até yakin teungoh tadong lagèe nyan bahwa Fatihah han paih. Ka lheueh takheun ayat kaya meunoe. Nyan. sampai ilée tikui. Ulangi baca Fatihah. Bolehkah mengulangi membaca rukun qauli? Boleh. Tapi masih kurang yakin juga, Umi. Dapat tanya makhraj hana paih. Nyan was-was syaitan berarti. Meunyoe taulang lé lom, han paih lom, ulang lé lom, han paih lom. Nyan was-was syaitan. Maka di geutanyoe wajéb tameurunoe. Keupeue tameurunoe? Nyang peurtama tameurunoe ngat jeuet teuh. Al-ilmu afdalun minal amal. Berilmu ini terafdal daripada beramal. Nyang keudua, deungon tajak beuet lagée nyoe adak han paih Allah peumeu'ah. Nyan keuleubehan tanyoe meununtut. Maksud kobra yakin teukaroh tapi Kobra yakin teukaroh tapi tan roh tameurunoe pih tan, nyan nyang peugeu jak keudeh. Hana meumadang yakin jih dalam hal beramal. Mesti ada, maka jijak tuntut ileumèe. Bèk meumadang yakin keu lôn, ka yakin keu lôn, hana payah jak beuet lé lôn yakin ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi lôn. Ban tapeuriksa cit tan meujeuet, geutan meubeutôi pih, geujak beuet pih tan. Hana madang yakin inan. Kan tajak beuet meusti lagèe nyoe. Kon tapeurunoe, nyang keu nyan sama pertanyaan. Oh. Kon tapeurunoe. Ya. Ya. Nyan sama pertanyaan. Boh ka Umi. Tak beuet lagèe nyoe. Makhrajal huruf hana tapeuroh, galom tapeuroh Teungku. Neupeugah hana lôn peuroh, lôn peuroh enteuk. Oke, kan pada geujak hing-hing keunoe. Geujak duek geujak hing keunoe. Hana. Padahai nak peugah-peugah pajan lôn teh. Ka lôn teh teuma cit. Nyoe galom barô tabeuet, nyoe barô phon, barô takheun Fatihah. Enteuk tateh enteuk, bèk neupeugah hana tateh. Ha, hana mada, mah lôn peugah pajan pakon lôn takot enteuk. Lôn bri-bri. Ya, kan ya. Nyoe kan tates ayat sembahyang, tates Fatihah. Ni rokok hang kuja. Ha, laju lanjut lagi, ambil lagi, teungoh gata duduk, ya, cini kun tiga. Jadi hana meuhos he. Iji hana payah tapeugah tu bak tingkat nyan, ileumèe teungku mandum teungku saban meunan. Yang penting, ha? Puasa jeuet, khusus dalam meunoe nyang sembahyang puasa. Hanjeuet meunan, hana ureueng jak hanjeuet. Oh, hanjeuet meunan, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Oh. Hanjeuet meunan. Iji nyan mandum teungku na ileumèe jih nyan. Hana geupeugah-peugah ya. Tameurunoe, bèk ya, tameurunoe ya. Oh, nyan lom payah masalah ileumèe. Kan han mungken sigoe taduek mandum tapeugah. Jinoe ka padit thon ka tabeuet tapeudong beuet di tanyoe inoe. 2 thon. Ka hana tabahas lam masalah nyoe. Pakon tahap, step by step, bacut-bacut. Maka jih walaupun teungoh tapeulaku tanyoe kureueng paih, Allah peumeu'ah sabab pakon tahap belajar. Hana geupeugah meusigoe nyan. Geupeugah bacut, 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 bacut. Nyan keuh jak beuet. Kelebihan, ya. Tapeuroh nyan. Oh, walaupun keudeh hana tabeuet Quran, tanyoe umi setidak jih baca nyang penting-penting tetap tapeuroh, walaupun hana tabuka Quran. Nyoe kalam nyoe barô phon, nyoe barô habéh-habéh nyoe tu. Ya. Ya, Mbak. Orang tu jak jubut julée. Oh, man umi kalon sempat lagée nyan lôn ka maté lôn. Hana peue-peue tanyoe aneuk miet geukira ureueng jak beuet. Ah, dalam meununtut. Ureueng nyang meuninggai dalam keadaan teungoh geujak beuet, nyoe geubri pahala maté syahid. Ah, jalan. Maka jih meudoa tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lôn beumeuninggai mantong dalam keadaan lôn jak beuet. Mantong dalam keadaan lôn meununtut." Pahala maté syahid geubri lé Allah. Hana meucéh keudeh maté bak madeueng pahala maté syahid. Jak beuet, jak beuet, jak beuet. Nyang keu keulebihan até tajak beuet, oh, jak beuet, jak beuet laju keudeh. Insya Allah nyoe. Ah, tameurunoe bacut-bacut, bacut-bacut, iji ka meunan. Ka. Berbicara lagi masalah hanjeuet takubah. Ka saboh. Ka, buka umi. Nyan neupeugah tabaca Fatihah, nyan meusti tabaca sekurang-kurangnya bacut mantong kadar tanyoe meluluskan masa untuk taikot teungku imum sempat tumakninah ngon gobnyan, ka nyoe lé. Seberapa pun sesedikit masa mesti kita baca Fatihah walaupun cuma bismillah. Ka nyoe meunan? Ka lé. Ka. Nyan bak rakaat keupadum umi? Rakaat phon. Atau masbuk, teulat tajak. Ka ilée? Ka. Man bak geutanyoe kon masbuk? Dah kon masbuk, rakaat keudua kon masbuk. Tanyoe ka taikot imum rakaat phon bunoe ka jeuet. Bak rakaat keudua pane kira masbuk lom. Hana kira lé masbuk bak rakaat keudua. Rakaat keulhèe hana kira lé, istilah ureueng teungku nyoe insya Allah hana treb lé seumayang traweh. Ah, nyoe biasa keujadian adalah bak watèe seumayang traweh. Teungku Imum geubaca leupah tajam-tajam. Teungku Imum kilat. Baca ayat leupah tajam-tajam. Meunyoe kheun Fatihah tiga nafah gobnyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyang ban tingkat, nyang ban tingkat dah tiga nafah. Mai tanyoe nyang likot, nyang igoe-igoe. Tha u pané ék talek teuma. Pulang ka sakét tuot-tuot nyan. Nyang ka tuha-tuha bacut ka nyan. Allahu Akbar. Teungku Imum garang keudeh tanyoe. Allahu Akbar. Bak peutimang tuot ilée. Kalau Allahu Akbar keunoe batuk ka sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Nyang peureulée tanyoe peugah. Bak rakaat keudua nyoe nyang peureulée tanyoe peugah. Meunyoe phon ka jeuet dah urot-urot tuot ilée dak treb dong. Kon biasa nyoe tanyoe. Teungku Imum ka geudong nyoe tedong phon urot tuot ilée. Treb ilée. Teungku Imum padahai leubeh tuha mang tanyoe. Tapi kan ka geudong laju. Nyoe urot-urot tuot ilée. Peugah-peugah haba ilée. Watée ka abéh kheun Fatihah Teungku Imum baru beudôh-beudôh. Allahu Akbar. Keuban cara Fatihah nyan beubé abéh takheun. Akhirnya masbuk. Nyan hom lah, hom nyan. Karena nyan rakaat pertama. Meunyoe rakaat pertama, pertama kheun masbuk ka ya. Meunyoe hana sesuai dengan Teungku Imum. Ya, hana muwafaq dengan Teungku Imum, hana muwafaqah dengan Teungku Imum tadeng. Ka. Nyoe bak rakaat keudua jih keu masalah. Bak rakaat keudua, bak watée tadeng Allahu Akbar, rakaat keudua nyoe boh. Ka rakaat keudua. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kheun lam Fatihah lagée nyan teuh. Mai tanyoe ureuëng ka meulek-meulek. Ka? Taneuk kheun Fatihah kan meulek cit. Takheun di Fatihah, waladdal, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Itu boy mu. Ada yang, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Allahu akbar. Ka geutikoi Teungku Imum. Tanyoe teuh Maliki yaumiddin. Ya kiban umi pun cit takubah Maliki yaumiddin langsong tarukuk Teungku Imum atau pakiban. Ya, kai lé. Nyan dalam surah hai tanyoe kon masbuk, maka payah tapiléh lhée salah satu. Jeuet tapiléh lhée salah satu. Nyang pertama, yaitu nyang Fatihah nyan hanjeuet kubah boh, karena pakon tanyoe muwafek, tanyoe kon masbuk. Fatihah nyan hanjeuet takubah, jeuet taikot hanjeuet, hanjeuet lagée masbuk tapeulaku. Yang pertama adalah habiskan bacaan Fatihah itu. Pabéh ju baca Fatihah man han sah hanjeuet seumayang teuh. Hah? Nya ka. Dengan catatan, tapabéh bacaan Fatihah dan lam até nyoe kira-kira han melewati lhée boh rukon nyang tu'ét. Dah rukon tu'ét, Allahu Akbar saboh, Sami Allahu liman hamidah dua, Allahu Akbar sujud. Ék talét Teungku Imum ék geusujud, kira-kira nyoe meunyoe lôn karat lôn kheun Fatihah, ék lôn lét Teungku Imum ék geusujud sigoe ngon Teungku Imum, maka peuhabéh. Bék melewati lhée boh rukon nyang tu'ét. Bismillahirrahmanirrahim. Lét laju. Nyang penting beutôi. Kai lé? Kira-kira meunyoe geutanyoe tasujud, meunyoe tanyoe tabaca tajam-tajam lagée nyang takarat, nyoe sempat lôn sujud sigoe ngon Teungku. Meunyoe pih meunyoe kira-kira melewati lhée boh rukon nyang tu'ét, maka hanjeuet peulaku meunan. Berarti Umi, payah tinggalkan. Sujud nyan bék tabaca Rabbana lakal hamd, kan, Sami Allahu liman hamidah. Nah, sesudah Sami Allahu liman hamidah, tabaca lé ayat. Rabbana lakal hamdu. Bék takheun nyan jeuet, Umi. Sabab ngon meupo sujud sigoe. Beuna tumakninah tapi. Beuna. Karena tumakninah rukon, meunyoe Rabbana lakal hamdu, Subhana rabbiyal azimi, itu sunat. Oh, berarti ya, ya. Nyang penting rukon beuna, boh. Rukon bék tinggai. Kai lé. Nyan ka lheueh saboh putra, saboh jih kiban, saya surah jih. Tabaca tapeuhabéh Fatihah deungon zan atau yakin nyoe sempat lôn kejar Teungku Imum ék sujud, bék lewat tu. Ka saboh. Ka. Yang kedua, cara yang kedua. Ha, cara yang kedua yaitu geutanyoe tatinggalkan bacaan Teungku Imum, tatinggalkan bacaan Fatihah. Tapi langsung sujud ngon Teungku, rukuk deungon Teungku, nyoe habéh lôn lé, ka keuh lôn tinggalkan laju. Ka? Rukuk laju ngon Teungku Imum. Deungon catatan. Bunoe teuh ka hana habéh Fatihah. Watée duek tahiyat akhé, "Assalamualaikum warahmatullahi," Teungku Imum. Tanyoe bék assalamualaikum, tanyoe tambah saboh rakaat. Peusempurna Fatihah bunoe. Ka dua boh cara. Ka dua boh. Cara nyang keulhée, nyoe han keumah Teungku Imum lagée kilat plan geuplueng. Ka keuh lôn teubiet laju dari jamaah. Putra? Parak dari jamaah. Teubiet dari jamaah. Tanyoe talanjutkan laju gerakan droe teuh sidroe teuh. Nyoe Umi sembahyang tarawih bunoe peue sembahyang wajib? Baik tarawih ataupun wajib. Meunyoe kira-kira bak rakaat keudua hana sempat tapeuabéh Fatihah. Nyoe adalah bagi surah Teungku Imum nyang terlalu tajam. Teungku Imum meunyoe bak adat nyoe takheun hai tajam Teungku Imum, tajam that, na tajam, tajam that. Umum ureuëng peugah tajam. Nyan jeuet tapeulaku lagée nyoe. Nyang namun Fatihah han jeuet takubah. Kiban? Nya. Meunan jeuet cit. Meunyoe meunan berarti hana sempat jih. Ataupun meunan di geutanyoe. Solusi jih, bah. Solusi jih yaitu Fatihah tetap Teungku Imum nyang baca phon. Tetap Teungku Imum baca phon, han jeuet tadahului Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Geutanyoe bék takheun geundot, takheun laju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ternyata awai tanyoe habéh ngon Teungku Imum. Nyang mulai soe awai? Awai Teungku Imum. Nyang habéh soe awai? Awai geutanyoe tapeugah lam Teungku Imum lagée plan dot leubeh. Nyan pakiban Teungku? Sah. Sah. Nyang peunteng mulai phon ilée, bék awai geutanyoe, atau bék sigoe ngon Teungku Imum, beuawai Teungku, masalah awai tanyoe habéh, nyan hana. Ha? Ha. Man Umi ladôm kan seumayang tarawih. Kok jai ju, pokok jih, geukheun amin lé Teungku baru geubeudôh ureuëng jamaah. Nyan kiban? Lagée tapeugah tanyoe. Lagée tapeugah tanyoe. Geuduek, si ladôm si geuduek. Ladôm si geuduek gurok-gurok tu. Ladôm ilée, geumeuhaya ilée si ateueh. Amin, baru geuduek. Allah Akbar, gabung. Ya, ada gampông lôn lagée nyan, gampông inoe lagée nyan cit. Ha, ha. Si sabar. Ha. Nyoe, nyang ka pakiban, Umi, hai mi baraka phon kira masbuk, si teulak hana taikot sigoe ngon imum. Tapi nyan kureueng pahala teuh. Asai-asai nyan geuduek lé. Kureueng pahala. Daripada hana geujak. Amin, baru geuduek. Ka keuh meunan ju keudeh kureueng pahala. Ma peungalaman daripada hana geujak. Ha, galah. Ya, ni kalian. Ha? Beda peugah keu gob, droe teuh meunan. Ka, kembali lagi. Nyan neukalon. Nyoe hana lôn peugah-peugah tanyoe ka, tinggai lôn seumeubeuet, treun tinggai lam até lôn keu gobnyan. Beutôi lôn peugah, hana lôn ngieng ka tinggai lam até lôn hana lôn tendeng lôn keu enteuk dua buet lôn tanyong. Ah, ya. Oh, bik keumalin lupa. Masbuk. Mending masbuk ketimbang ha. Ya, neukalon, ha? Nyang peureulée dan peugah, beutôi-beutôi lôn peugah. Karena ka dilôn eu lôn. Tinggai lam até lôn biasa bah inan gobnyan duek. Ka? Dan kalon keunan, tinggai lôn. Jadi meninggal kan, gobnyan duek. Ha. Jadi leubeh gak dikenal tanyoe bak kebaikan. Salah saboh tanda geutanyoe beureukat iéleumé teuh na geutanyoe lam até Teungku. Kon na Teungku lam até geutanyoe, bèk salah. Ha. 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 Ya. Ha, hai, na cit. Kiban hana. Nyang hana teuh, nyang watèe jak beuet, lam sagoe bintéh. Lam sagoe bintéh, ya. Asai ka jak beuet, ka goyang piléh sagoe. Ha, nyan beutôi, na, saya duek-duek nyang tanya-tanya. Nyang berarti ureueng nyang serius beuet. Ya, nyang keu gobnyan, tinggai lom cit, goyang lagèe jak-jak ulok. Nyang hana deuh ulok, tinggai lom. Oh, ulok pih na geujak-jak, jadi pih hana geujak tinggai lom. Oh, hana deuh ulok kah? Oh, ma hana geujak. Ya kan? Watèe hana geujak teutap tinggai lom. Ya. Oh. Jadi meunan jih. Ka kembali. Oh, ka tanyoe dah. Membaca Fatihah. Kaya ka, oh, gohlom abéh, gohlom abéh, gohlom abéh. Dan segala boleh, boleh, boleh. Tabaca sigoe teuk lé, beuh. Baca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, satu ayat. Nyan minimal, beuh. Daripadanya, maka wajib di dalamnya memelihara tertibnya. Jadi, dalam tabaca Fatihah, bismillah merupakan adalah geutanyoe rukun daripada, rukun ayat salah satu daripada Fatihah dalam mazhab Syafi'i, maka mesti tabaca dan mesti tapelihara. Peue tapelihara? Segala tasydid, segala, peue tapeugah, segala makhrajatul huruf, segala madnya beubeutôi takheun dalam bismillah. Dan juga adalah beutertib dalam bacaan Fatihah. Kiban tertib beu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, maliki yaumiddin, ihdinas siratal mustaqim. Nyan hana tertib geukheun. Balek-balek ayat. Kiban cit beutertib sesuai dengan urutan jih. Karena nyan kheun deungon tertib, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Nyan kheun tertib. Ya, nyan beutertib takheun bèk balek-balek ayat. Malah barang siapa yang meyakini boleh dibalek-balek ayat Quran, barang siapa yang meyakini boleh membolak-balik ayat Quran, maka dia itu murtad. Ya, teubiet dari Islam, pakon meunan? Karena ayat Quran tersebut tauqifi, teungku. Peue tauqifi, langsung Allah peutron, langsung Allah perintahkan Jibril neupeutron kepada Rasulullah sesuai lagèe urutan nyang ka tanyoe kalon-kalon nyan. Jadi, hana tabalek-balek ayat. Bèk, "Qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad, Allahus samad." Nyan, balek-balek ayat. Ayat-ayat nyan, tapi balek-balek peuduek, balek-balek baca. Barang siapa yang meyakini bisa membalik seperti ini, dia murtad. Karena itu tauqifi, hanjeuet balek-balek. Nyan syariat nyan, nyan memang ka tertentu beulagèe nyan, hanjeuet ubah-ubah. Ya, meunan cit dalam hal baca Fatihah, beumeusti berurutan satu, dua, tiga, empat, lima, sampai tujuh ayatnya berurutan. Nyoe kheun tertib dalam membacanya. Dan segala tasydidnya, meunan cit tasydid, ya, tasydid juga harus beutôi. Iya, alif meusyadu bak ya, bèk iya tabaca. Nyan iya payah beuroh. Karena tasydid itu juga membawaki efek kepada nanti berlain makna. Sehingga dengan sebab demikian han sah dan mualat. Nyan baru beda. Beda tertib dengan mualat. Meunyoe tertib, kiban lôn peugah saat nyoe? Satu, dua, tiga, empat. Nyan tertib. Tapi meunyoe mualat, bersambung. Kan sinetron. Meunoe bersambung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Nyoe mualat dan tertib. Meunyoe tertib hana mualat, meunoe. Satu. Dua. Tiga. Nyan hana mualat. Ya, kamoe ho? Jadi beda mualat ngon tertib. Ya. Takheun saban cit, "Alhamdulillahirabbil alamin." Tadong keudroe teuh. "Maliki yaumiddin." Tadong keudroe teuh. Nyan han sah. Pakon tidak mualat? Karena dalam Fatihah mesti mualat, kon tertib saja juga mualat. Sehingga na ureueng tanyong meunoe, tu, oh, umi, umi, meunyoe teungoh taseumayang, "Bismillahirrahmanirrahim," cih beureusen tu. Nyang jeuet keu peurtanyaan, jeuet peue tasambong nyan ataupun taulang baca? Ha? Deungon takheun, "Arrahmanirrahim," cih beureusen tu. Nyan pakriban? Meunyoe dijedai oleh bersin, kadar, peue tapeugah tarek sigoe nafah, nyoe hana masalah, lanjutkan. Tapi kalau dijedai oleh hal-hal yang memang hana lazim, yang melebihi kadar tarek nafah, maka wajib ulang. Batuk, khu. Sigoe. Nyan berarti hana masalah. Nyoe batuk, ku, ku, ku. Nyang ka? Nyang leubeh parah bak batuk teubiet lom. Bongkar mi. Meunyoe model lagèe nyan, ha? Batuk tanyoe, ku, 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 beusambong. Nyan kan ka jedanya sangat lama dia itu. Ya. Jeda sangat lama. Nyoe ulangi. Umi, lôn ulang lom, batuk lom, Umi. Ulangi, ulangi lom, batuk lom, Umi, pakon penyakit sabab TBC. Ka? Pakriban, Umi? Berarti nyan ad-daruratu tubihul mahdhurat. Nyan mudarat geukira. Bak watée nyan ka jeuet keu mudarat, maka hana masalah lanjutkan, khusus bagi geutanyoe, sabab memang lagée nyan tanyoe sakét. Sakét. Ya. Hah? Man meunyo menguap, seumeungeup tu teungoh seumayang, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha, bateue seumayang. Ka saboh. Hana ha, Umi. Deungon catatan nyang kita peugah baroe nyan. Meunyoe seumeungeup, baik lam seumayang atau di luar seumayang, meusti tahan. Lam seumayang, peutheun. Ka habéh peutheun. Di luar seumayang pih peutheun. Pakon menguap itu dari syai. Tanya lé. Hai dah peutheun Umi menguap, teubi mata tu. Peutheun ju. Hai peutheun ka keu ubé hai peutheun. Hai cit peutheun teuhah cit top. Nyan top nyan geuanjurkan baik lam seumayang atau di luar seumayang. Di luar seumayang geuyue top, lam seumayang geuyue top cit. Han teuingat meutop kiban. Ha, Umi hana lôn top cit meunyo lam seumayang pakon lôn takot meugrak. Karena top dari seumeungeup merupakan sunnah anjuran Rasulullah. Sunat nyan. Maka hal yang sunat tersebut tetap berlaku lam seumayang karena hana membawaki bateue seumayang hinan. Sebab gerakan cuma atau sekali gerak, han bateue seumayang, kecuali ya. Man meunyo beureucén tu, Mi, teungoh nakheun Fatihah beureucén tu. Acih, prak teubiet idong lom. Raja meulabu. Ha? Nyang teubiet hana teubiet idong ka jih, nyoe teubiet idong lom. Lih lom, masen. Boka. Ka, boka beureucén teubiet idong, idong ka meuleh-leh keunoe. Nyan hirup. Boka. Nyang peureulée tanyoe peugah, na bateue mi seumayang, beureucén nyoe barang tak sengaja. Ka neungku troh keudroe, ka saboh. Ka, beureucén nyan. Bék tameusu tapeuka ci hata urat agam ladôm, that pat tuboh akai. Beureucén hideh meulasah, keunoe rumoh tanyoe deuh suap cim beureucén. Meunyoe modal meunan lam seumayang, bateue seumayang teungku. Pakon ka tameusu? Acé. Nyoe bék meusu, meusu keudroe mie cih, meusu keudroe. Nyan droe meusu kan tanyoe meusu. Bermakna meunyoe lakée nyan cit barang hanjeuet tatahan. Jadi nyan ka saban lagée batuk khuh, khuh, khuh. Ka nyan, beubeujéh, meujéh batuk khuh mandum. Nak meudeh awak Inggréh batuk bék khuh nak meudeh. Awak Inggréh bahasa Inggréh nak meudeh batuk. Ceng, ceng, ceng. Ya, awak Cina batuk ceng, ceng nak meudeh. Sabab bahasa Cina. Hanjeuet teungku nyan batuk peunyakét. Suara sama keluar, meunan cit beureucén. Peunyakét sama keluar suara. Boka ka beureucén bunoe, cih bang beureucén. Teubiet idong mi, na bateue seumayang, hana bateue seumayang. Lanjutkan. Man mi teungoh tabaca Fatihah mi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.